Moustache et Iris pleurent du matin jusqu'au soir. Car dans leur jolie maison blanche, il n'y a pas de bébé souriceau à aimer, à bercer, à câliner. Un beau jour, ils se disent... Ça ne peut plus durer comme ça. Il y a sûrement quelque part sur la Terre un bébé abandonné qui attend que nous venions le chercher. Alors, Iris sèche ses larmes. Moustache mange un morceau de fromage pour se donner du courage et ils se mettent en route. À la sortie du petit bois, ils aperçoivent un minuscule chaton qui joue aux billes avec des marrons. Moustache et Iris lui disent, de leur voix la plus douce. « Petit chat, est-ce que tu veux être notre bébé à nous ?»« Oh non, répond le chaton, j'ai déjà un papa et une maman qui sont trois fois plus gros que vous et qui m'aiment tendrement. Mais si vous voulez, je peux vous aider à trouver un autre bébé. » Alors Moustache, Iris et le chaton traversent un petit pan de bois. Il rencontre un jeune chiot en train de sucer un os. « Petit chien !» demande Moustache et Iris. « Est-ce que tu veux être notre bébé à nous ?»« Oh non !» répond le jeune chiot. « J'ai déjà un papa et une maman qui sont 10 fois plus grands que vous et qui m'adorent énormément. Mais si vous voulez, je peux vous aider à trouver un autre bébé. » Moustache, Iris, le chaton et le chiot montent en haut d'une colline et ils voient une petite fille en train de bercer une poupée. Petite fille, disent Moustache et Iris, est-ce que tu veux être notre bébé à nous ? Oh non, répond la petite fille, je suis déjà 20 fois plus grande que vous et je suis la maman d'une poupée qui câline passionnément. Mais si vous voulez, je peux vous aider à trouver un autre bébé. Moustache, Iris, le chaton, le chiot et la petite fille entrent dans un champ de blé. Et là, entre les épis dorés, ils découvrent un minuscule souriceau qui pleure toutes les larmes de son corps. J'ai froid, j'ai faim, j'ai peur et je voudrais trouver un papa et une maman pour s'occuper de moi. Alors Moustache et Iris prennent le bébé dans leurs bras. Puis, après avoir dit au revoir à tous les amis, ils rentrent dans leur jolie maison blanche. Vite, Iris donne un bain à souriceau. Moustache l'habille d'un pyjama bien chaud et lui fait boire un biberon de lait sucré. Iris le bisoune, le caresse, elle le couche dans son joli berceau. Puis, ouf, il s'effondre sur une chaise et il mange un morceau de lard avec beaucoup de roquefort.